Вӑйлӑ та вӑр-вар пулас тесех Шупашкарти Володя Михеев каратэпе туслашнӑ. Чун ыйтнине пурнӑҫа кӗртнипе пӗрлех ӑмӑртусенче те палӑрать арҫын ача. Унӑн медальсен пухмачӗ тулса та тулса пырать. Ҫамрӑк спортсменпа эпир ӑмӑртӑва хатӗрленнӗ самантра тӗл пултӑмӑр. Сывӑ пурнӑҫпа пурӑнмалла. Пӗчӗкренех ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелле. Михеевсен ҫемйинче ывӑл ҫуралсан ашшӗ ҫапла палӑртса хурать. Вова 4 ҫул тултарсан гимнастика шкулне ҫӳреме пуҫлать. Пӗр ҫӗнтерӳ, тепӗр ҫӗнтерӳ, медальсен хисепӗ 40 урлӑ та иртет. Шкула ҫӳреме пуҫласан ача ашшӗне тӗнчене тӗлӗнтернӗ Брюс Ли пек пулас килнине калать. Ывӑлӗн ӗмӗчӗ ашшӗне те савӑнтарса ярать. Вӑл хӑйӗншӗн чтоб тӑма мог, и слабыйсене, хӗрачасене, слабыйтарах ачасене, чтоб любой вӑхӑтра, любой ситуацинче защит тутӑр тесе. Не развернулся на стопе. Еще раз. Вова иккӗмӗш класс ҫеҫ вӗренсе пӗтернӗ. Апла пулин те вӑйлӑ ҫапма пултарать. Пиҫиххи ҫыхни ҫулталӑк ҫурӑ ҫеҫ-ха. Ҫавах ача 20 ӑмӑртура палӑрма ӗлкӗрнӗ. Унта Ҫӗмӗрлери ӑмӑртуран пуҫласа Сербире иртнӗ тӗнче чемпионачӗ те, Беларуҫра йӗркеленӗ тӗнче кубокӗ те кӗрет. Ытларах чухне пӗрремӗш вырӑнсене тивӗҫет. Пӗрех татами ҫине тухнӑ чухне пӑлханать. Румынире иртнӗ Европа чемпионачӗ те уншӑн хумханупа асра юлнӑ. Стараюсь не волноваться. Хумханас мар тесе тӑрӑшатӑп, анчах кӗрешмелли лапам ҫине тухсан пӗрех шиклентерет. Сана хирӗҫ тӑракан мӗнле тапассине пӗлместӗн-ҫке. Европа ӑмӑртӑвӗнче мана атте-анне тата тренер хавхалантарни те пулӑшрӗ. Вова катара кӗмӗл, кумитере ылтӑнпа бронза медалӗсене тивӗҫет. Чемпионат Европинче Владимир виҫӗ медаль ҫӗнсе илчӗ. Мӗн пулӑшнӑ? Ашшӗ-амӑшӗ тӑрӑшнипе, хам тӑрӑшнипе, вӑл хӑв та тӑрӑшать. Финалта вӑл катта унсу тунӑ. Ҫакӑ чи йывӑррисенчен пӗри иккен. Арҫын ачан кӑвак пиҫиххи ҫеҫ пулин те ҫак каттана ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ. Тренер ҫамрӑкӑн шайӗ хальлӗхе пӗчӗкрех тесе шутлать. Вовӑн тӑрӑшулӑхне шута илсен унӑн пуласлӑхӗ пысӑк. Давай. Прыгай. Ҫак ҫитӗнӳпех ҫырлахасшӑн мар Вова. Паян вӑл ҫине тӑрсах ҫитес уйӑхра Анапӑра каратэ пур стилӗпе те иртекен Раҫҫей ӑмӑртӑвне хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.